Tam twi rwsa nang omo? Ani khum o twi rwo. Omo khe tamo sa? Ani khum o khai. Eh? Tamo hwnai. Am tamo sa thwi si thang abla sa tamo phati bukhung de. Thangkha to tora chini kaham wng hai chini. Mani plan. Hwnkhe Kormo bo nogo thang sinai kung. Hwnkhe nogo thana bagwi bini mani plan no twi ri kwlang thango, omo khe tamo tulsi buphang. Hwnkhe bo nogo thangkhe kebo twi rinai kwrwi wngnai hinwi bo tabuk simi twi ri tonwi rio ta. Hwnkhe bongni flight thanai phungni 9ta o, hwnkhe Agartala o sogwi nai 12ta o. Bangalore to Agartala bongni. Hwnkhe borok Bangalore simi waisana Agartala kwlai sinai ta. Guys, ang flight o aswkna bagwi. Komsa. Nuri tamo no? Gas pai thangkha. Bazar pai thangkha ma tamo. Ha? Bazar pai thangkha. Jamatia ni o bai. Obo ko. Ei, house wala thangkha. Chwng khaimani ba. Bo hai bag sobo. Ena thire. Ena. Aboni borok nang tong 10-12 jona. Ang ani amtwi wngnai jakya. Hwnkhe bai aswk wngkha chini bag rok waisa ready sedi khe tonwi rwbai kha iko. Guys, ani ri, ani bag o dajak, tai hwnkhe airport o thangwi se change khai nango. Khwnai thangnani bagwi, hwnkhe tini hwnkhe omo kan thangsino. Hwnkhe borok tini nokhornai 3ta o, hwnkhe tak bai tongo 1ta, hwnkhe borok khwna phungni 9ta o flight kanai Bangalore ni, hwnkhe borok sogwi Agartala o 12ta o. 12:50. Hwnkhe bo ano video khai phuna phung Bangalore ni borok thangmani thangya oro. Tarpore ang YouTube dai rinai. Hello bayapsong, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tini hwnkhe Kormo bachwi song song nogo thana nai tongo, bongno hwnkhe Tripura o, hwnkhe chwng tabuk tongmani hwnkhe Bangalore o. Hwnkhe borok tabuk nogo thangwi joto ready wngjak, hwnkhe nogo tabuk phunuknai borok nogo thangmani. Kormo. Tamo. Iko bongni bag, aro kaisa, aro kaisa, aro kaisa, aro khe Lijani bag, juta rok, omo rok. Hwnkhe borok tabuk no thangsinai, kanja. Omo Lija twlang nai tongmani si, omo tongthok hinwi tonwi rikha ta dogla omo. O, mas ma hani ya, omo deri na. Omo amtwi. Ani si. O. Hwnkhe sajani room kwtal sepaio chini room gana o, hwnkhe naidi bongni manwi sini rok gelama bangma se, o ma. Tamo tamo tubai khe o room se phaio borok iko room o na. O mayo bangmani se. Pa sok kermo rok thwngchamo, kermo rok. Iko TV ni mairang hai rok de karai rok. Na. Ito. Wari. Para thangsinai ang. Thangdi, thangdi, thangdi. E pura room khali khali wngkha, aro bachwi tamjak naisik tongo. Joto kwrwi khe sa. Guys, hwnkhe ani nari manwi khwnwi tamo tamo twijak, ang thangsinai nogo. Hwnkhe norok naidi ani bag luggage bag rok tongo. Iko ani luggage bag. Sitara khe thangwi tongkha bag twiwi, bini luggage bag twiwi. Hwnkhe Kormo oro bwsai tongkha, hwnkhe ani manwi khe omo tamo tamo tong. Halaikha borok tabuk Bangalore airport o. O baikha. Hwnkhe borok auto kai thanai Majestic jora, Majestic ni ayang airport o thanai, Bangalore airport o. Kari. Bye bye guys. Ek mas simi sim bula khaigala plane thangma jima. Nar beni thanai ba. Hwnkhe bayapsong, hwnkhe Liza song thangkha, borok auto kaui airport o, Bangalore ni airport o, borok sobainai Tripura o, borok hwnkhe Khowai ni, hwnkhe ang khe ani room o phaikha, borok twiwi wngkho, hwnkhe borok video khai phuru ha bong airport ni nornai manano.